Abang khat chun comment a chun, gul ahi, khat gul se ahipoi ti jong um in na. Ahipi chu le, kei jong kagel hi ipi ham tile, test hon asei kichat nau gul se vang hiponte ti jong kagel in ahinla, adinmun hi gophung dunga chenga chukit jongle, abuh sitna, thinglah dunga abuh sitna cheng ji ahi jeh hin. Hiche chu miho in jong akichat nauva, atha ngam lou. Ipu ipa ten jong ana tha ngam lou. Hiche aham ho chu, kuak kuak tah a ahamna ho chu, ana pel uva koimasa ana nai ngam behseh lou, koimasa tha dinga ana got lou dinmun ahi a chu. Tua hi ahin kitha phat na hi kivetsah in ahipoi ti kit mai thei hin. Ahivanga chu tua katha ho hi, eihon ikichat nau tha ngam lou na. Ipu ipa ten ana tha ngam lou, ana sei minthang chu. Ajat chom lou hi mai thei ahivanga hi, ina kichat jiu chu chi ahi. Hihen lang hita hijongle, tuni nikho hi gul se chu ahi tia inop lhah diu hi. Ahi chu, koima poupou vin jong kibol ngam lou. Ahilou jongle, kaloi ho khat jong video hung kap in nang video bol in lang ken, atha chu ken that nang, ken bolchah nange. Nangin video hung kap in tia kasei a kati ma jongle, video kap ding kicha hi ma. Ama video kap ding kicha. Sopite ho. Tuni video khat asem kit ute. Gul se katha chungchang thu chu neokhat ana sei u hitin na. Ajeh chu comment atam in, comment a sim jou jai pon. Avet nom akicha atam lheh jengin. Akicha sasa ve jong in. Ahipi le kipa mong mong e. Comment hoitah tah nahin peuvin na. Nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, nute, pate, pite, pute, ni le gang ahilou le min sahna kilom jouse, min chen kisah thei hijongle, comment a khun mi hi chapang ha, ahan ha, le adong ha ti ho jong cha kihe thei pon na. Ti a chu kalungdon be, kalungdon teng le khun comment reply kabol teng khun sopi kati tho jin na. Ahipi hijongle seikhel bolkhel kingaidam utin. Tuni nikhon video khat gasem diu chu ipi ham tile, kagul chungchang thu hi, kagul tha chungchang thu hi, neokhat gasei utin, chukit jongle gul se hi na. Atamjo in nahin doh chu hile, atui hi kine thei am, ipi ti am, ti ho hi nahin sei uvin. Chukit jongle, aban kit na chun, khat le ni chun gul se hipoi ti jong ahin sei in na. Ahipi le tuni nikhon kei jong kahet kham kham. Neokhat na kihoulim utin kei jong gam a kache hin. Tua chu kahung lhun, tua hi buh kahung lhun hin na. Ahipi jongle, ana sei ute. Ipu ipa te hon ana sei chu hile, gul hi, gul se hi, athat dinga chi chi jong khu ana pang jin, achunga achalpa ana pang in, anoiya apin atui op ji ati uvin na. Koima cha behseh vang chu atha ngam lou, got ngam lou hin. Kapu neuvin khatvei aga suhdoh chu hile achunga achalpa, achunga khat ana um in, anoiya khat ana um e ati in na. Chukit jongle ningkum a jong chun, tha ding kati hon le kahoi hoi hon le kahoi ma tha hon in, ave, ana ve sa jong um uvin natin, ave lou lai jong hon jong nana vet thei u hin, ningkum a jong kalha so hon in, ningkum a jong chu kahoi hoi hon le kalha so kha hon. Ahipi hijongle tuni kum a chu kei jong, kicha sasa ahi, kalung theh jeng na. Kalung chu ti theh phat na chu, aseidoh a pat na chu, kalung chu ti theh phat na chu, pu neo katip le ama ong lou hi phat na chu kei jong, suh ta hi, kicha sasa kabol hin. Ajeh chu, gul se ti le, min, kapa te ho khat in jong in phoh in, hei, ibola chu nabol ham, gul se chu thilha ahi bou e. Chu chu bol ngai poi, bol hen atin na. Ahipi jongle kei hi, kahin dan hi, ipi ham tile, gul hi kamu a le hin, kakichat lou hi pon, kakichat tho. Ahivanga chu gul hi kamu a le hin, sandal jong kakichoi a, kadal a, katha jeng ti tabang na. Tha teitei, nita hi ka um hin ahipi le. Kajahdoh a pat na chu, kalung chu ti theh a chu kagah na hin tha teitei ding, ningkum a ma kitha jou lou a chu, tukum a hin tha teitei ding kati hin, tia Pathen lungset in, boina imacha umlou hel in kahin that in video kahin sem in, kipa um lheh jeng in hi chule, atui hi i kalo tam tia le atui hi na, atui hi kine ai kine ham ti hi, comment a jong atam lheh jeng in tuni nikho hin. Keiho jong, kei jong chun kipatep le ta hi kagel ahin. Ahinla atui chu, anou asunga in feet 2 lhing dih chat na, feet 1 makhai tabang hung hi dem, hung hi gam tan ti a chu, kakihon talou na. Chukit jongle, naote ho khat kasut keh keh sah na. ka sut keh keh sa hing inte ta, ka ban paisa hin, atui 29 chu, tun kum a hi, gulse 29 chu, atui ahung keu doh ding, anou hung peng doh ding 29 chu kisugam mai tai ti jong chu, ga sei doh nom u hin tin, thusei hi ka them pon, ka lunga ka gel jouse jong hi, ka mansah chai tan jeh a chu ka kigel ahi. Ipi jong le kingaidam u hitin, ipu ipa te chun gulse chu kithat ngai poi, akithat jou poi. Achunga apangin, achalpa apangin, athat dinga chi chi chu ahe masan ana that ji ati. Chukit jongle chubana chun, chukit, aham hi, ipi ti ham am ti jong ana sei uvin na, aham kuak, kuak, kuak ati jin na. Comment a chun ana sei uvin, comment a chu kidonbut thei lou hin. Hiti hi chun, gulse chat chu eihon kihe talou na. Ahivanga chu tua ken kahin tha pa hi, abuh asit na. Gulse in bou abuh asit in, adang in buh ase poi ti uva chu gulse tiu hin, chukit jongle aham jong hi kuak, kuak, kuak ati jin na. Hiti hi chun, koima popo hin, hiche ahamna mun, achenna mun a chu koima popo in, aga kap ngam lou, ahilou le aga tha ngam lou hin. Athat khat le ni um in athat ho chun meithal a kap in na. Hiti hi chun kei jong tu chunga chu thal jong chu ka kipoh tho nan hijongle, ka hansan man jong chu ahi deh pon, ka lungthim a tha teitei ding ti khat chu ka gel a, ka ning kital a chu kei jong ka hin bol le, ka hin tha kha in. Gulsa hi kei jong ka neh nom hilou, ka duchat jong hilou. Ka neh nom hilou, ka du jong hilou. Ipi jeh a ka neh ham tile, tu chunga gul chu ipi ka lo tah uvem tile, ka kang uvin, ka neh uvin na. Ka duchat jeh a ka neh u ahipon. Pasal jong kahin chukit jongle, gam vah a mi, gam a kimangcha, thinglhang a kimangcha mi kihi jeh ahi, gulsa ho hi neh le apha e tiuvin na. Hiti a chu kei jong chun, du lou sasa kiti le, kisei mo hil mai thei in tin, thase sasa ahi ka neh a, chukit jongle ka chate ahin, chukit jongle, ka naote ho ahin, amaho chu ka nehsah u ahin, ijeh inem itile thinglhang a kicheng hin na, gulsa i neh a le, gul agu adai ati u ahi. Hiti hi a chu kei jong chu, ka tahsan jeh a chu, neh ding chu ka puna ka kan uva na, ka lip uva, ka kan uva, ka neh u ahi. Chuti asa jong chu ka neh uve, ka neh uvin ka paimang pouve ti jong chu, ka seidoh nom hin tin, chukit jongle sei ding jong tamtah ka kigel doh hong kati le khatcha ka he tapon. Kei jong gam a tuni a chu ka che a tua hi bou a ka um hin. Comment a ahina banga reply kibol jou lou hi a chu, ken jong video kisem in tin, video khat kisem in tin, chukit jongle gul ka neh nau na, agul ka neh nau, agul ka neh nau video toh jong chun kisem in tin kikoi hen ti, kati hin ti, tu, iti a tunia hi video kahin sem hin. Chukit jongle video hi achaina lang tin hin gulse ka neh nau, gul ka neh nau, video jong chu kahin koi ding ahi. Ana vet diu hin. Chukit le, abang khat chun comment a chun, gul ahi, khat, gulse ahipoi ti jong um in na. Ipi chu le, kei jong ka gel hi ipi ham tile, Tehson asei kichat nau gulse vang hipon ti ti jong ka gel in ahinla, adinmun hi gophung dunga chenga chukit jongle, abuh asitna, thinglah dunga abuh asitna cheng ji ahi jeh hin. Hiche chu miho in jong akichat nauva, atha ngam lou. Ipu ipa ten jong ana tha ngam lou. Hiche aham ho chu, kuak kuak ta aham na ho chu, ana pel uva koimacha ana nai ngam behseh lou, koimacha tha dinga ana got lou dinmun ahi a chu. Tua hi ahin kitha phat na hi kivetsah in ahipoi ti kit mai thei hin. Ahivanga chu tua ka tha ho hi, eihon ikichat nau tha ngam lou na. Ipu ipa ten ana tha ngam lou, ana sei minthang u chu. Ajat chom lou hi mai thei ahivanga hi, ina kichat jiu chu chi ahi. Hihen lang hita hijongle, tuni nikho hi, gulse chu ahi tia, inop lha diu hi. Ahi chu, koima popo vin jong kibol ngam lou. Ahilou jongle, ka loi ho khat jong, video hung kap in nangin video bol in lang ken, atha chu ken that na, ken bolchah nange. Nangin video hung kap in tia, kasei a kati ma jongle, video kap ding kicha hi ma. Ama video kap ding kicha hi. Ahivanga chu kei chun, tia kalunga kagel gel a chu tha teitei ding ta kagel lha khat thil hi a chu, kahin bol ahin. Tuhin, khatvei, ningkuma katha na hon toh. ningkum a achenna mun toh, tua hi kapa te hon, ahilou le, khosung mi hon, hiche lai lai a aham ji tia, kua, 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 tia kikou to ji uve mun thum in ati uve na. Amun ho chu khatvei ga ve u te. Lai a ningkum a chu, ningkum a tua thing kitan ta na. Ningkum a achenna chu kahin tha hon louna chu, hiche lai a gophung. Lai a hi gophung um ahin na. Lai, hiche lai gophung khat hin, lai tai gophung khat um ana. Lai tai gophung khat um ahin. Hiche gophung bul chu ahin. Ahinla tukum a hin mun thum in aham ji e ti uvin na. Ahamna mun chu. Lai a khu le rehab bol pa kapa mang khun. Mun thum in aham ji e ti uvin na. Hiche lai tua ka zoom kabolna lhang hi. Lai, zoom kabolna lhang hi na. Lai lhang a hin khat aham ji in, hilang kai hin khat aham ji in, chukit jongle, tua katha pa chu na. Tua katha pa na chu, lai mol khu na. Lai mol, amol vum lai tah hi. Avum lai tah hi. Lai tah hi hin na katha na chu. Katha na chu. Chulai mol vum lai tah hin. Chulai aham pa chu ahi tai. Amol sei le. Mun khat, mun ni, mun thum aham ji e ti uvin. Chulai pa vang chu adon nang kihe pon. Lai khu he ti vang chu asei uvin la. Adon chat vang kihe pon. Tua ken katha na chu lai mol tah hin ahi. Chu asei doh nom hin tin. Hello, sopi u le nao te ho, tuin nikhat gulsi iti tau tin, nom le han da le, abang khat in gulsoh, soh vam he ti jong um in, abang khat in English a king cobra he ti loi jong um in, ipi chu le, abang khat in multan he ti loi jong um in, ipi chu le, multan jong hi mai thei, king cobra jong hi mai thei, gulsoh, soh vam jong hi mai thei, chukit jong le, ipi chu hiti jong le sopi u le nao te hon, i kichat khat nu hi a chu, min jong kichat khat hi a chu, gulsi ti a chu, laphot nu te ti a chu, kahin sei hin, ahi chu hilou, thil chu koi doh tau te, ahi hilou chu mi hon akidoh tau, kei jong kahe deh poi, ahi jong le, ken kagel dan vang hi, pu te pa te hon, asei u gulsi tah tah pa, khuvang khu hi ding in vang kagingcha poi. Ti jong chu kei jong kanom e, ti jong chu kasei doh nom hin tin. Chukit jong le atui hi kine, ahi kine ham ti ho nan doh chu tuin. Atui vang kine, akine thei e ti ve. Ane hon, asei mi dang asei uvin na. Kikan, ihuna, ibutna le, atui tabang bang khu ahi jing e ti uvin na. Kei vang chu kane kha pon, kahe pon hi jong le. Ane sa ho chun atui tabang bang khu hin, akine thei e ti uvin. Tu chunga chu kei jong neh ding kati hin ahivanga, atui chu, anou um phat na chu kine lou, kane lou ahitai ti jong chu, ana heu hitin chukit jong le, asa jong chu, kakeng gep uvin, kakeng gep set uvin, bu toh kame uve ti jong chu, gasei doh nom hin tin, ipi jong le, hiche kaneh nau video toh ana veu tin, seikhel um hin tin, seikhah um hin tin, kingaidam u hitin, comment atamjo hi, aphalang jing, pachatna lang jing hijin, kakipah in kei jong. Ahinla khat le ni chun, thungailou tah tah hin sei jong um in tin. Ahi jong le chu chu alou thei lou in gel mai jing u tin, ipi pi hi jong le. Tu chung gulsi ti tau te. Gulsi kahin thana a, video kahin sem a, ahin ve a, pachatna hin pe ho jouse nachung uva kipa thu kasei in, kei jong kakipah in, pasal khat hina, ikichat khat, ahilou le min bol ngam lou khat kakibol hi chu kei jong kakipah in, kakithang-at in nachung, non nin pachat jiuvin nachung uva kipa thu kahin sei, ti jong chu kasei doh nom hin tin tuin, kasei khel, kasei lhinglel jong tamtah um mai thei hin, ipi jong le tuin, video, ban kaneh nau video toh chun, ana ve u hitin, kaneh chai u akichai chai le video achaina hi pai pai ding tai, ipi jong le damsel cheh u te, tuin. Cho he, cho he. Guys, tua hi. Gulsa. Gulsa kaneh tu te. Gulsi sa. Gulsi sa tu chi o. Tua hi. Ne bal bulun. Guta leng lunga. Yo kena thei no. Ni na la. Ha? Mama, nang na mo video tu. Kei kimu na. Ai, chu chu na pe thei na. Ha? Chu chu na pe thei na. Ka pe but. Ka pe but. Nya be num num. La ta, la ta. Aka. Ya pu. Ka beu. Nei a cha khat hai. Nei a cha khat hai. Kipat lam thim se. Ane num num ba ko lu ta. Thim se na. Apo cha cha inga. Kha ulan lu bek ta. Ka ta, ka ta. Mang. Tham tham man na vel ngap tam ta. Mane to mane ti bu to. Mun chu hala aham, alhama bal ngap tang. Gulsa he. Mun ne te te de. Lo he ti he. Cha chu cha te ne sa. Ha, gulsa mukbang bol hoi ho. Gulsa mukbang bol ha. Bye bye. Ane te, ane te. Hey, kuna, kuna. Gulsa ne lo ka hai. Tam. Ating pa vang gep jou lou. Amin pa gep jou lou, amol pa vang gep jou na. Tao. Achi gep jou chu kang an lang ya. Kha ta ta. Ja ta. Sweet, sweet. Bo. Ma ka hin na. Ma ka hin na. Ni de. Mei lang gep ye. Tui so tang, tui so tang, tui mu sa. Tui ma. Akihol be kit lou le, kine khop le kilou he. Ta ka khel le. Hello. Bye. Na khel ai pi na ni la. He lo dim lo. Mo pe la la mo hai di di le ta. Kiti pa ho. Mina kikang go ba. Ti. Ti di ta. Tan di na ba. Ni be dang ta wa na. Bu to ni me lo no su na de. Ni ti na gul sa ti ya ni ne da. Ya ben. Ka bu, ka kitam thu ata. Kana pa tung te na. Ha? Kana pa ta. Na te kibol le. Guys, chan chu sa tau te o. Gulsi, gulsa mukbang. Na fan so, fan so. Fan so. Babu pa.